Any what? Any what? Ito yun, oh. Yan, nakikita nyo yan, guys. Yan, oh. Yan, oh, yung part na yan. Yan yung ano. So, itong batong to, nasa 300 years na. Tapos nilagyan talaga nilang ilang bakod. May bakod na siya. So, they put the fence so nobody can go inside to make vandalize. Yes, hello, good morning guys. Once again, this is Cynthia and welcome to my YouTube channel. For those people not yet subscribed to my YouTube channel, please subscribe Cynthia's Kitchen. Don't forget to hit the bell button, please share and do comment down below. Enjoy watching everyone! Yun lang. Atoy! 2 hours ni hindi ata local one. Lumadala kami sa ayante ko, baka dati ko ada atoy. Buda-buda. Napananti nati, kadwa na di kabsa dapay nga maisa. Kumaata dito eh. Dito na kami. No. Ancient rock carving. Tapos shikpik. Nandito kami sa ano? Prison. Yan. Taman. Explore ta. Kabi ko sa mo tinagang ko ta rin ah. Diyan. Sa pulang dagat. Wala naman akong nilalabag na batas. Kanawatan na. Ang nilabag mo yung naglagay ka na kukuhan ko na. Sir, wala mo ito na. Madam, yung nilabag ka. Tila masuk-suk-suk taan na. Dati carving na, Ajine. Bakit nila bin? Ah. Yun. Ano mati atoy lantaw. Sa atin yung una. May isa. Dua. Ay, habali. Ay, haba-habali. Ije ko atoy. Chung Chow. Ito eh, napalan tayo. Cape Collinson. Longhawan. Wong Chokhang. Big wave. Parang hindi natin nakita to ah. Rock carving and Putoy. Ano yung Putoy Island? Putoy. O, nagaputa-putoy. Hindi nakita atoy. Itong Long Chow. Picturam kiti ate yan ito eh. Buwom. Supay. Buwom ate nga rock carving. Okay. Kita magsasabali ayan dagayan na yan. Tamok may mesa. Supay Ano meaning na atoy? Hindi lang mo. Makatang kita. 9 rock carving which are scattered. Oh,
Along the 300 coastline. years ago. Oh, wow. Tapos sa discover that 27 April 19. Oh, Katawanak. Ay ano? 1979. Oo nga. Oh, so antique na to. Wow. Oh, ato ititaw tawagan da. Dapat ko ma. 9 rock curving which is scary for the so antique. Kumbaga, ito yung nga naipanti ate Maysa. Won. Warawarada. Siguro dagay niya tao nga nag-aramid. Kasi ito yun oh. Ito yun yung chic peak. Atoy napantad dito pero hanta mo nakita atoy. Awa mati. Bade Haan. masakulam ata no. No talaga nga ata te pamutuntunay. Amom aji kwa, amom aji agdan nga mapandi agdan nga dire-diretso mapandi beach. Di ba adat ti parang batong nakaganon? Yun yata yun. Dapat ti kwa na damat ti kastoy na nga kwa. Nakakabil. So antik talaga to. Hello. Tingnan mo ulit ng Hong Kong oh. Ito lang yung Hong Kong talaga oh, guys. Look at this one. It's a rock carving. It's a 300 years ago. So makitam talaga ti kwa na. 18 mas baby ang ano. Baby ang nasa Tunglong Chow. 19 19 years. This is the Bronze Age. can you see it? Fix the bronze visible sa anthermonic 47 300 years. About 300 years. Wow. Can you see it? Amazing. Huh? This one. This. And this. Any what? Any what? Ito yun oh. Yan, nakikita nyo yan guys. Yan oh. Yun oh, yung part na yan. Yan yung ano. So, itong batong to, nasa 300 years na. Tapos nilagyan talaga nilang ng bakod. May bakod na siya. They really put the fence so nobody can. Go inside. To make vandalize. Yan. Meron siyang harang. So, nandito tayo sa ano. Sa chic peak. Ito siya. So ito yung ano, isang antique ng ano nila. Bato. Yan. We went all the way from Big up Buddha. there to the big Buddha. And then we're supposed to go up to the mountain. Handa ka pang jibitson? Ano nagayo aja? 2 hours? Well, 2 hours. Punta na wanto maluganan tan kapal. Sigurado. Domingo pa itata. Tuta ka da pa ipulis Pati prison. Hong Kong prison. Yan siya. Ang daming CCTV. Nagada dyan eh. Ito yung posible nga wanto siya. Jenny. Well, nagriga bo umuli kami. Agkawayak. Hi sir. Loka-loka ka. Nagbaniit da. Where have you been last night?
Tudon, ana. Yes. Absolutely. How can I come and get it? I already come. I always come. But you didn't come. Once for a while I can also go shopping. I told you to send it to me. Right? By mail. You can send me by mail. Mail. Let's use this. Right. Siguro. That's my my bite. So that's chicken napkin. Ito pa ya? Lagi awan iti. That's it. Material na. Sana pudo matal talaga tibali at ko panawon. Wala kanyang nagbanwi dagi jay eh. Nya awita dati access lang at ang ako panjay. Hindi na dumaldalan. Hindi naman ano siguro ata. Ang magyunod. Hamon yun. Siguro talaga tati dalan na. Tadabit si Jay ni. Tadabits kaya di tayo. So nga. Kita magigyan ni agidita ni agin. Dati daily nga routine. One. Thank you for watching, everyone. Don't forget to like, share, and comment down below. Ito. God bless. Signing off, Cynthia's Kitchen. Bye!